वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चेनेल। आज मैं गई आसो माछ मारिब कारण डंगन माने माछ काटिब कारण और तो चाई थको आपलोके पूरा धमाकादार भिडिओ हब केनेके माछ काटे आज देखाम माने राति टर्च लै आहिलो इतना जाई आसो माने तो देखाई थको भिडिओ चाई थको आपलोके स्किप नकरिब तो पूरा हे गाइस पूरा लै ललो खालै सालै कटाई सटाई इतना लै जाब लागिब आरो जाई केने भराब लागिब खालैটো इतना खाली হৈ আছে মানে অলপ পাছত ভৰ্তি হ'ব এই একো নাই অলপ পাছত ভৰ্তি হৈ যাব কি পাঙাও লৈ লম আও ন Sikun api gilang mas marbajai mas marbajai jakha marar sole rehe muke ghuri sai jakha marar sole rehe muke ghuri sai sikun api gilang mas marbajai mas marbajai jakha marar sole rehe muke ghuri sai jakha marar sole rehe tuke ghuri sai o jite jite loke jarir jeke gore turi magur hingi khole bhorai dhore o jite jite loke jarir jeke gore turi magur hingi khole bhorai dhore sikun api gilang mas marbajai mas marbajai jakha marar sole rehe muke ghuri sai jakha marar sole rehe tuke ghuri sai बिजली तो ये गाइस ये खाब माने মাছলে গৈছিলুং এজনীও নাপালুং ঘৰলৈ আহি মই নিমখ ভাত খাই দিলুং এজনী ছোৱালী বহুত ভাল পাইছিলুং এটালৈ পলাই গ'ল এচুমাও নাপালুং হেনো দিনে ধৰি মদ খাব শিকিলুং